حي على الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن الله جل وعلا خلق الخلق وجعل بني آدم من خيار خلقه، وجعله خليفة في أرضه، وركب فيه العقل ليميز به الحق من الباطل والصحيح من السقيم، وأعطاه قدرة على البيان وزاده بسطة في العلم، وسخر له ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، وكان فضل الله عليه عظيما. وهذا الإنسان خلق لهدف سام، وهو تحقيق العبودية لله جل وعلا، وأقيمت عليه الحجج بالفطرة وإرسال الرسل وإنزال الكتب، فلا عذر لمن استسلم للغفلة وأسلم زمامه لإبليس ليحارب نفسه بنفسه. ألا فاستيقظوا وأدركوا أن ما فات من العمر لا يعود، وابتعدوا عن الاشتغال بالفتن وإثارة الفتن، وابتعدوا عن كل ما يثقل كاهلكم يوم القيامة. إن من ينظر إلى أحوال الناس اليوم يرى عجبا، انقلبت الموازين وصار الأمر شذر مذر، والله المستعان وعليه التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أسأل الله جل وعلا أن يوفقني وإياكم لمرضاته، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. N be Ala Taalaa tentu la, tentoo muumee be Ala miŋ ye a la neemoolu bee kaŋ, wo koolaa ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kiilaa miŋ Ala ye a yaamari a la kitaaboo kono ko n si sali a ma. Ala ko jalla wa ala, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ala ko nte Ala niŋ n na malaayikoolu, n ka sali kiilaa ma le, sallallahu alayhi wa sallam. Atelu limaaniyaa moolu, ali fanalu si saloo siyandi, ali ye kiisoo niŋ neemoo la jiidoo ɲiniŋo siyandi Ala bulu kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam. Ka sali kiilaa ma, a be Ala batoolu bee waramaa baalu le kono. Soko ka a ke luŋo la miŋ mu ɲiŋ luŋo ti, jumaluŋ. Wo naata fi hadiisi Aws ibni Aws, ko kiilaa ye ɲiŋ fo, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ko jumaluŋ ali si Alahuuma saloo siyandi n ma, kaatu i ka ali n kibaari ali la saloo la. Moo wo moo salita n ma, i ka nte kiilaa kibaari wo la saloo la. Alamaa Ala neema la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la diinoo faasaalaalu niŋ a koyindilaalu, aniŋ meŋ wo meŋ ye a siŋo loo wolu sinnoo kaŋ, kabiriŋ luŋ na i be jaŋ luŋ meŋ na fo ka taa luŋ na, niŋ i be beŋ na Ala yaa luŋ meŋ na tabaraka wa taala. Wo bee koolaa, atolu Ala la joŋolu, Ala subhanahu wa taala, a ye daafeŋo meŋ daa, moo maŋ i kasaboo loŋ, moo maŋ i kontoo loŋ, niŋ a maŋ ke ate Ala ti jalla wa ala. A naata wo daafeŋolu waramaalu ke saba le ti. Wo le mu jinolu niŋ malaayikoolu ti aniŋ hadamadiŋolu. A naata hadamadiŋolu ke wolu bee fisamantewo ti. A ye a ke i bee kamalliŋo ti. A ye a ke bankoo ɲiŋ keetaalaa ti, ka a ke bankoo ɲaatonkoo ti, ɲiŋ kamma a si tiliŋo taamandi bankoo kaŋ, a si tooɲaa londi bankoo ɲiŋ ɲaadaa kaŋ. A ye hakkiloo ke hadamadiŋo la, a ɲaŋ na faniyaa niŋ tooɲaa bo la ɲoo to hakkiloo miŋ na, a ɲaŋ na kesoo niŋ fuufulee bo la ɲoo to hakkiloo miŋ na. A ye neŋ kolomoo dii a la, wo neŋ kolomoo a be koyindiroo ke la wo le la, a niŋ a dooɲoolu be ɲoo moyi la wo le la, a ka diyaamoo ke noo a la, wo bee mu Ala la fondinseereyaa le ti, aniŋ a la fisamanteyaa, a ye miŋ dii hadamadiŋo la. Tuma miŋ na beeyaŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko hani i ka diyaamu le, ntolu niŋ i buka ɲoo moyi i la diyaamoo la karoo. Woto hadamadiŋo, a ɲaŋ na Ala tentu la wo neemoo la, Ala ye londoolu bundaalu a yele a ye, al-ilmu al-kawni wal-ilmu al-shar'i, londoo meŋ be dendiŋ sariyaŋo la, aniŋ meŋ be dendiŋ Ala la daafeŋolu sambaɲaa la, aniŋ moo be londi jumaa le taa la, i be i faŋ munafannaa la, pour que Ala la duɲoo soto jee, meŋ mu duniyaa londoolu ti, Ala ye hadamadiŋo, a ye a londi wo la. Wa allamahu mimma lam yakun ya'lam. Ala ye a londi feŋ na, a namana wo loŋ nuŋ muumee kaŋ abadan. Wa kana fadlullahi alayhi azima. Ala la fondinseereyaa aniŋ a la fisamanteyaa miŋ a ye a jindi hadamadiŋo kaŋ, wo mu warata baake le. Woto wo hadamadiŋo ɲiŋ, Ala subhanahu wa taala, a ye ɲiŋ miŋ bee karafa a ma aniŋ ɲiŋ fisamanteyaa, a maŋ a tu tuŋ na jee de, a ye a daa kuu le kamma, wo mu kuu baa le ti. Wo le mu ka joŋyaa kalisandi Ala ye subhanahu wa taala. Wo le mu ka tawhiidoo tooɲaayandi Ala ye jalla wa ala. Wo le mu ka tawhiidoo janjandi moo kundaa to. Baawo tiliŋ te tiliŋ duu miŋ ye tawhiidoo sii. Tawhiidoo wo le mu tiliŋo ti, a tanoo mu jenkoo le ti. Sunnoo wo le mu tiliŋo ti, a tanoo mu jenkoo le ti. Pour ka wo tooɲaayandi bankoo kaŋ, ka a janjandi moolu teema, i bee ye a soto, wo le ye a tinna Ala ye hadamadiŋo daa, a ye kiilaalu bondi i kono, a ye i kii, a ye kitaaboolu jindi, ate Ala faŋo ka daali, wo daaloo ɲiŋ pour a si futa noo hadamadiŋolu ma i si a moyi. Ala ko, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Ala ko nte ka yaamaroo ke miŋ na, wo le mu tiliŋo. Tiliŋ jumaa le be keriŋ miŋ ye tawhiidoo sii? Ka Ala kilimbaayandi jalla wa ala. Moo kana fulankaa, ka kiilaa tambindi, moo kana moo jaa ɲaato. Ɲiŋ ne mu tiliŋo ti, ɲiŋ ne mu beteyaa, ɲiŋ ne mu ɲaatotaa ti, ɲiŋ ne mu kunnadiyaa. Niŋ moolu ye i foɲo wo janjandoo la, ɲiŋ politiki diyaamoolu, aniŋ ɲiŋ duŋ niŋ boo ye moolu ɲinandi wo la. A ye moo wo moo soola ɲiŋ koyindoo la, aniŋ a futandoo la moolu ma, aniŋ a ye moo wo moo soola, i maŋ a ɲininkaa. I be nimisa la, nimisa la miŋ ye a loŋ ko daŋ te a la. I be nimisa la, nimisa dambaloo. Moolu miŋ bee ka faa, i si bala faa. Niŋ i faata ala tawhid, fa anta ala khayr. Niŋ i faata tawhiidoo kaŋ, i be hayiroo kaŋ. Ɲiŋ musilimoolu minnu ka sali i ma, a si a tinna noo Ala ye i la junuboolu bee konkoŋ. Bari niŋ tawhiidoo te i bulu, sunna te i bulu, moo miliyaari 7 hani i si sali i ma, 0 plus 0. Ite i maariyo nafaa loŋ, wo le ye a tinna balafaa ka wara baake. Niŋ moo faata tawhiidoo maŋ tara a bulu. Jamaanoo miŋ ye a loŋ ko a moo fembaa be laariŋ koritewo la, a moo fembaa be laariŋ jiibeeroo la, a moo fembaa be sikoo, hani i si tawhiidoo fo i ye, fo i ye tiɲaa la. Moo doo si tara jee a si a fo, bari i ye a loŋ tenniŋ te, bari i ye a loŋ te, a si tara sikan sikandiŋ. Wo le mu balafaa ti. Tahqiqul ubudiyyati lillah. Ka joŋyaa kalisandi Ala ye, wo le ntolu sii jaŋ. Fo moolu ye wo huwo ɲiŋ idrak le baŋ. Doolu ka a fo ko muŋ ɲinu kacaa kuma te i bulu niŋ a maŋ ke ɲiŋ kuma kiliŋo. Ɲiŋ ne ye n sii jaŋ. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Moo te keeriŋ miŋ hiinanteeyaata moolu la, a lafita i la kunnadiyaa la aniŋ i la hayiroo la, duniyaa niŋ laakira, a lafita i la daa la, miŋ tambita moo la, miŋ ka tawhiidoo fo i ye, a ka kiilaa la sunnoo yitandi i la, sallallahu alayhi wa sallam. A moo te keeriŋ. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. I bala si faa moolu ye, niŋ tuma miŋ na i ye i je, tawhiidoo te i bulu. I be faa la ala shirk. يموتون على الشرك. I be faa la ala tamaim. I be faa la ala sihr. I si bala fo i ye, niŋ i faata, i dunta jahannama kono, i te bo la jee. Niŋ i ye i samba ɲeejaaroolu ka tambi daabiŋ to, i ka ɲeejaaroo, sunkaŋo miŋ bi jee, niŋ i ko i ye sii jee miniti 5, i te a noo la. Jahannama miŋ sunkaŋo miŋ bi jee, moo maŋ a loŋ fo Ala subhanahu wa ta'ala. Alamaa Ala ye n tanka jahannama. Kuu wo kuu be moolu sii la wo to, i ɲaŋ na le i ye bori wo kuwo ɲiŋ ma. Kuu wo kuu be i tankandi la jee ma, i ɲaŋ na i teesiti la le i ye wo kuwo ɲiŋ loŋ. Woto n baadiŋolu, i ye n daa miŋ kamma, wo lemu ka joŋyaa kalasandi Ala ye, tabaraka wa ta'ala. Ala jalla wa ala, a maŋ laanjuru tu n bulu saama n be miŋ fo la a ye. Baawo moo wo moo Ala ye hakkiloo dii i la, Ala ko, وهديناه النجدين. Ŋa sila fula yitandi a la. Siloo miŋ mu kunnadiyaa siloo ti, i faŋo ɲaa be a kaŋ, ŋa niŋ taa siloo kaŋ. Siloo miŋ mu kunnakuyaa siloo ti, i faŋo ɲaa be a kaŋ. A bee be faariŋ dimbaa kejemboolu la aniŋ ŋaniŋo. I tawuta i ye wo siloo walaŋ. I a loŋ ite te laanjuru fo noo la siniŋ saama Ala ye jalla wa ala. Ala ye kiilaalu kii naŋ, ثم أرسلنا رسلنا تترى. Ala ko ŋa n na kiilaalu kii naŋ, i be ɲaŋ أي متتابعين. Doo be bo la jee, doo be seyi la a noo. Wo kiilaalu bee naata puru ka moolu ɲaatilindi tawhiidoo. I labaŋo mu kiilaalu ti sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. A ye moolu tu koyiriŋ kaŋ miŋ be koyiriŋ few. A ko, تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها. Ŋa ali tu koyimaa le kaŋ fer. A suutoo niŋ a tiloo bee be kaaɲandiŋ. لا يزيغ عنها إلا هالك. Moo te jenke la a ye fo halakoo be safeeriŋ miŋ kuntu. I ye kiilaalu kii naŋ, Qur'aanoo be n bulu. Nenkoyoolu Araabu duu, hakkilimaalu tubaabu duu, moofiŋ duu, karoo bee la, moo bee ye a loŋ ko hadamadiŋo te ɲiŋ tunkaŋ noo la a neŋo. Hadamadiŋo te a topatoo la a faŋ ye. Abadan, moo bee ye a loŋ ko Ala daaloo le. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه، والملائكة يشهدون. Ala ko nte faŋo seedeyaata ko ŋa miŋ jindi i kaŋ n na londoo la, nte le ŋa a jindi i kaŋ. Wo Qur'aanoo be n bulu jaŋ, wo ka miŋ fo, moolu ka i ɲaa biti, a ka munu i buka a je. I ka tawu, i ka a waali kenema. N baadiŋolu, laanjuru ti jee kotike. قطعت جاحظة قول كل خطيب. Kuma te i bulu siniŋ saama, i be miŋ dantee la laanjuroo ti. Niŋ a maŋ ke yaa waylanaa ti, balafaa kuma fo, wo te i karandi la siniŋ saama. N baadiŋolu, laanjuroo banta. Laanjuru te moo bulu miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ dii ɲinoo la. Muŋ ne mu ɲinoo ti? الغفلة واليقظة. Moo ye tara bii siiriŋ duniyaa kuwo doroŋ. A ye tara bii siiriŋ ɲiŋ politiki kuwo doroŋ. Niŋ a ye a maakoo moyi daameŋ, a ye taa jee. A ye a kibaaroo moyi daameŋ, a ye taa jee. Miŋ keta, miŋ maŋ ke, a ye a saata. A be a la dunoo lafaa la. Miŋ ye a loŋ ko saama a te i ɲuŋ noo la. I be i daa duŋ na kuu to, kuu te i ye daamiŋ. I be kumalu fo la miŋ lasili te a la. I be kuma fo la miŋ namanaŋ fo, miŋ namanaŋ ke. A maŋ hani mee Supreme Islamic Council be ɲiŋ taamoo miŋ na boloŋ kono jaŋ. Kibaarilaa doo ye kibaaroo dii Amerika ko Omar Faa be a jiite bee fee jee. عجيب، أمر غريب. Ka wuli wuliŋ na ka wuliyaa tunkaŋ, ko numoo ka dabandiŋ tunkaŋ ɲaamiŋ. Ka a laa moolu la minnu ye a loŋ ko abriya. Ka tara diyaamu la kuulu la minnu londi te i bulu jee. Ala ko jalla wa ala, ولا تقف ما ليس لك به علم. Kana i daa duŋ kuu to, londi te i bulu miŋ. Kana kuma fo, londi te i bulu miŋ. I ye hakkili tu. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Moo ka kuma wo kuma fo, safeerilaa be i nooma miŋ ka ɲimmaa safee, safeerilaa be i nooma miŋ ka joomaa safee. Moolu ye hakkili tu. Wo koolaa ntolu mu hadamadiŋolu le ti, n maŋ ke beeyaŋolu. Hakkiloo ye wo le ke n na ɲiŋ kamma, n na mooyaa si timma, n kana ke beeyaŋo. Muŋ ne ye a tinna moolu be kara la ɲoo neŋ na? Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ coocoo dambaloo? Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ fitina cokocoko? Muŋ ne ye a tinna? Muŋ ne ye a tinna? Fo nte siilabaŋo hakkiloo taamandi, ŋa a loŋ ko ntolu mu moolu le ti. I niŋ moolu lelu be siiriŋ. Niŋ i ye bitikoo yele, wolu lelu ka sandiroo ke i ma. Niŋ i be karaŋ muu yele la, moolu lelu ka naa jee karaŋo la. Minnu ka naa jee karaŋo la, i niŋ i la alifaalu lemu. Feŋ niŋ wolu lelu si duŋ. Moo, الإنسان مدني بطبعه. I te maa noo la moolu kooma, muŋ ne ye a tinna moolu te ɲoo moyi noo la? Muŋ ne mu ɲiŋ coocoo ti? Fo n lafita a tandi la ko ntolu maŋ ke moo ti baŋ? Muŋ ne mu ɲiŋ ɲoo neŋo ti? Muŋ ne mu ɲiŋ faniyaa janjandoolu ti? Muŋ ne mu ɲiŋ kibaaru warandoolu ti? Fo ntolu maŋ ke moolu le ti baŋ? ولقد كرمنا بني آدم. Hadamadiŋo tambita wo la ka a faŋ dii ɲinoo la. I ye tara ɲinoo buloo kono, ite faŋo ye ɲina i faŋo la tamaman, i be a fo la i te a kalamuta la, i be a ke la i te a kalamuta la. Wo mu ŋayibe baa le ti mooyaa kono. Musilimoo maŋ ɲaŋ ke la wo ɲaama. Musilimoo miŋ ka salawaati luuloo kanta jaameŋo, wo maŋ ɲaŋ tara la wo siifaa kono. Musilimoo miŋ niŋ wo be ɲikindiŋ Mansa Tallaa toofinkaŋo, wo maŋ ɲaŋ tara la wo. Musilimoo miŋ ka maabee wala daalu to الدروس العلمية, wo maŋ ɲaŋ tara la wo. Ali ŋa n hakkiloo tu. Kuu te daŋ na jaŋ, kuwo bee be labaŋ na ka taa Ala ye a soto. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. M bee be labaŋ na Ala le yaa سبحانه وتعالى. Moo wo moo baarata miŋ na, a be a yita i la le, ite le ye ɲiŋ baara. I duŋ i te i daa jaa. Ali ŋa a doomaŋ doomaŋ. Musilimoolu, ali ŋa a doomaŋ doomaŋ. Coocoolu ka wara, diyaamoolu ka siyaa. Aduŋ ɲiŋ mu waajiboo le ti moolu kaŋ minnu ye feŋ suutee, ka moolu hakkiloo bulandi Ala la. Ntolu maŋ tara jaŋ, ɲiŋ duniyaa miŋ be sonka kaŋ a kunna. Ite ko i ka doo le faasaa, doo ko a ka doo le faasaa, atolu bee maŋ naa wo la jaŋ. Ali naata miŋ na wo lemu ka Ala la diinoo faasaa, aniŋ ka Ala la diinoo kesoo loŋ. Ɲiŋ diyaamu topitoolu miŋ be keriŋ, a be doolu suduŋ na korite to, a be doolu duŋ na jalonto taa la, a be doolu wulindi la jaŋ kabiriŋ jaŋ fo Mali, a be doolu wulindi la jaŋ fo Burkina. Donc doroŋ ite ko i lafita miŋ na fo wo le ye ke, miŋ duŋ ka wo ke, wo mu Ala le ti جل وعلا. Ite be i la diinoo tiɲaa la kenseŋ. Haa, i ye n kii le, i ko n taata Mali, n taata feŋ. Ite bi taa i la kaburoo kono, i dammaa. Ali nte hakkili tu la baŋ? Ala be seedeyaa la nte jaakalita le keeɲaa la miŋ be keriŋ. A ye n jaakali le في الحقيقة. Moolu minnu ye a loŋ ko moolu lemu, i karanta, i ka diyaamu, wolu le ka maa tentiŋ. I be ɲoo neŋ na dulaa bee to. A ka munu musilimoolu le nte ti. Wo mu kaawa kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko a warata baa. M baadiŋolu, m be n faŋ wasii la, m be alu wasii la, ŋa a loŋ ko ntolu mu hadamadiŋolu le ti. Ŋa a loŋ ko i ye n dadaa miŋ kamma wo lemu Ala batoo, i ye n naati miŋ kamma wo lemu ka dookuwo ke bankoo kaŋ, ka bankoo beteyandi. Ɲiŋ bankoo ɲiŋ ka a beteyandi, i ye n naati wo le la. Ala ko n ɲe ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ali kana tara bankoo ɲiŋ kaŋ tiɲaaroo. Tiɲaaroo buka bankoo samba ɲaato. Tiɲaaroo buka tiɲaarilaa faŋo samba ɲaato. Kana tiɲaaroo ke i neŋo la. Kana tiɲaaroo ke i buloo la. Kana tiɲaaroo dundi bankoo kaŋ. Kana fitinoo wulindi moolu teema. Ɲiŋ bee mu tiɲaaroo le ti. Musilimoolu ɲaŋ na kata la i ye jamfa. Moo kana i faŋ dii ɲinoo la. Ɲiŋ bee mu ɲinoo le ti. Fo n se tuubi ka taa Ala kaŋ سبحانه وتعالى, a ye n kanandi ɲinoo ma, ɲinoo kana n mere. Bari niŋ wo nte ɲinoo sutiyaata pour a ye n mere. Ali ŋa n daa la wasii Ala ye سبحانه وتعالى, a ye n tanka fitinoo ma, a ye n tanka seyitaani ma. Seyitaani tuta domondiŋ, a ye jolewo bula n siŋo la. Niŋ a maŋ a bula n siŋo la, a ye a bula doolu siŋo la. I be kumoo bee fo la. Wallahi, Ibliisa ye joloo, a ye a bula i siŋo. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه. Ibliisa la natoo timmata wolu la kuwo to, i ye i faŋ diyaa. M baadiŋolu, ali n kana n faŋ dii seyitaani la, ali ŋa kuni. Wallahi, jinkoo ye moo doolu maa, bari siinoo ye doolu taa, bari doolu horontata fo ka pare. I be ɲina kono miŋ ye a loŋ ko a diboo warata baa. Kuniŋ ye a loŋ ko moo le mu i ti. Kuniŋ ye a loŋ ko looluŋ ne be i la Ala ɲaatiliŋo na. تبارك وتعالى، ما منكم من أحد إلا سيقوم بين يدي ربه. Ko kiilaa ye wo fo ɲaamiŋ صلى الله عليه وسلم, moo te alu kono, fo alu bee a se loo Ala ɲaatiliŋo. إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان. Fo Ala se i kacandi, wo luŋ kannasoorolaa te tara la i niŋ Ala teema. M baadiŋolu, ali ŋa katannu, ŋa jamfa fitina wulindoo la, aniŋ fitina cokocokoo la. Ali ŋa n faŋ jamfandi kuu wo kuu be n na junuboo siyandi la, a be dunoo kuluyandi la n kaŋ siliŋ saabu. Moolu alhaaloo jiibee n be ɲaamiŋ. Fo n te tuubi la إلى الله، أفلا يتوبون إلى الله. A fo n te tuubi la ka taa Ala kaŋ baŋ? Ŋa n faŋ seyi Ala ma جل وعلا. Ɲiŋ kamma n be ɲiŋ matahaatoolu miŋ kono n se funti jee. Ɲiŋ ɲoo saboo miŋ be a kono n se funti jee. Ɲiŋ ɲoo saboo ɲiŋ jaraboo le mu a ti. Jaraboo le mu ɲiŋ jaraboo. Ala niŋ a lafita moolu jarabi la, a ka i jarabi ɲoo saboo le la. Be ɲoo saba la, be ɲoo neŋ na WhatsApp-olu to, kuma kenseŋolu be fo la, kuma kuntaŋo, kuma lasilintaŋo. Niŋ moo be i la haajoo muta, i ye jiyo ke kuŋo kono, i ye i hakkili tu i fo kumoo to, ɲiŋ miŋ bee be ke la a te ke la. Bari a felente ɲoo saboo, wo dunta moolu kaŋ bankoo kaŋ, fo niŋ Ala Mansa Tallaa, ŋa n daa la wasii a ye, آناء الليل وأطراف النهار، في ظلم الليل، Ka a daani n be ɲiŋ miŋ kono, ɲiŋ faŋo mu jaraboo le ti, puru Ala se n bondi a kono. Alamaa Ala ye n bondi ɲiŋ jaraboo kono. Ya Ilahi, alamaa Ala ye n bondi ɲiŋ jaraboo kono. Ɲiŋ ɲooneŋ jaraboo, ɲiŋ coocoo jaraboo, ɲiŋ kibaari janjandi jaraboo, alamaa Ala ye n bondi a kono. Alamaa Ala ye n bondi ɲiŋ jaraboo kono. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك أن تجعل بلادنا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم نجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارجع عنا الفتن ونجنا من شر كل ذي شر ومكر كل ذي مكر. اللهم اجعلنا تحت رعايتك وعنايتك، واجعلنا في حصنك المنيع الذي لا يجاوزه بر ولا فاجر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. حي على الصلاة.